Horasa manginang, selamat hari Minggu madihita salukna, suak songoni nang nama dohoti kebaktian secara live streaming. Adorang sota mulai parmingguot tadi bagasan madoguton, parjolo mahita martangi yang nahohom. Martangi yang nahohom mahita. Amin. Atong tabuka maparmingguot ta, marede mahita siabu kwende nomor 2 ayat sada saat rodi ayat tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohok goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goarni todi porbadia, na tumapalangi dohok tanoon. Amen. Songono do hatani Tuhan Jehovah, idama au apala au sadiri uso-uso sogot di biruku jala luluaku nasida. Songo pangulului ni parmahat di pungan naganupari, ujo di tonga-tonga ni biru-biru na akan nama paribana, suak songoniau mangalului biru-biruku sogot. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata para si rohana sumurung, mauliate marohanami tuho ala di joho hami tu pakirimod di hanguluan sa leleng ni leleng na. Sa eleho matodim tu rohanami, asa margogo hami mangalohis sa pisa rohanami, jala asa hulului hami akana di banua gijangi. Pargogoy mahami manaluhon salhut na naing mga batami tu hasonangan. Sa pagadda haporseaon, pakirimo doho pamopomon ni rohanami,
asa monak kami ro di ujungna, laho majalo tu palihami di jolom alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus si pangolui. Amin. Hudul mamu. Mari kita sebuku ede nomor 140 ayat 2 ayat 3. Tangiho kamu ma patik ni debata, ima siap patik parjolo satu patik paupaton. Patik parjolo, audo Jehovah debatam, ninna debatata, dang jadi maraku pau bahenommu debatam. Patik paduahon, dang jadi ngadaommu jala dang jadi sumanommu, manangaha na di banua gijang dohok na di buano tuangon, rodina di bagasan aek na di toroni tano, Yanggo tunggabe si sobaon manang sioluan. Patik patuluhon, dang jadi dohono goarni debata, yanggo soture dalanna, ai hona uhumma dosugut akka na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot tamu ma pabadiahon hari minggui, dinaono mari ma ulahamu nasa si ulamu, alai yang goari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro dipinahamu, ro dipangisi ni hutani halak pe namang ibati hutam. Ai dinaono mari do ditoppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradiat doi bana diari papituhoni. Di bahenido ubahen na di pasu-pasu di bata Jehovah ari paradian nai jala di parbadiai. Atong rak magidogogo mahita tu debata laho mangulaho patik nai. Ali Tuhan debata sai pargogo mahami mangulahon naho bartu patik mi. Amin. Mari dihita sia buku ede nomor 210. Oh
Tatopoti madosata tujolo di debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo naso hatu dosan, para si roha midahami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasak kajahaton dohami tubuh, jaladang adong hapor siaw di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akka dalammu. Macai godang do pangalosion nami di patikmu. Alai ingok mahami ale Tuhan. Ala ni denggan di basam dohot asin roham. Sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami dohot pangalosion nami. Sayingok mahami hobar tu asin roham dohot denggan di basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Tangihok kamu ma baga-baga ni debata taringot tuha sesaan di dosata. Songonod do hata ni Jehovah, unak ko mabiar ayaw do siluluhok ko, nunga pola hujo guarmu au napunaho, hasang apam ma di debata dari kijang. Amin. Udul mam. Mari dihita siya bukuan di nomor 467. Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion, ima natar surat di 2 Korin 12, mamuka sene 2 saro di ayat 10, tajahama mar sorin. Di bagasa Kristus hutadda sada jolma, nunga 10 patau salpuna tarhicca talaki, ro dilapis patuluhod ni banu agijangi. Manang na di bagasa dagingna imana ujui, manang di balian ni dagingnya, dak kuboto, debatado ubotosa. Asa na hutada dojol mai, alai manang na di bagasan daging na ibana ujui, manang sirang sian daging na da kuboto, debatado botosa. Na terhicat do ibana rodi paradeiso, jala di begedo hata naso tarhatahon, naso jadi dohonon ni jolma manusia. Ima papuji-pujioku, alai agota ringot tu diriku,
Holan alani hagaleoku papuji-pujioko au. Jalanak pehupa puji-puji diriku, dang nasomar roha audisi, ai si tong do hataki. Alai horom namai unak sumurung au dirajumi halak sian nani idana dohok binegena diau. Jala asa unang huagi jakon aka pangukapon na sumurung na tuau. Ona basir-basir doau disibukku. Ima suruan ni sibolis nama mukpu hiau. Asa unang upatibo diriku. Tolu hali dohu pangido siat Tuhani asa sumuru ti sianau. Gabe didok ibana tuau. Tukma sini rohaku dia. Ai dihagaleo dosun tibul hagogon. Asa tagonan ma hupa puji-puji diriku di bagasan aka hagaleoku. Asa songok tuau hagogon ni Kristus. Dibaheni sonang dohu hilala di bagasan nakahagaleon, pangaleaion, hasosahan, pangilileo dohot hagogotan alani Kristus, ay jup pagaleau disido au margogo. Ido sahatna, martua do natu mangihok kata ni debata jalan no piotsa. Amin. Marede isla siabuked nomor 444. Tahatidakom maha porsiotai songon nahi natidakon ni dongata sah porsiao disadok portibion rap mahita madok. Au porsia di depata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosan na tumpalangi do tano. Au porsia di Yesus Kristus anak di depata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabian siat tod di porbadia adorang suabubuhan. Ido tuhata na tumon na bernit di pangumani silatus nama terpajol di bana di hopinot silang na tua tubuan toru dong ditanom na mulak mongolu di are potuluhon nama naik tu surgo lahudu tu siamon ni debata Jehovah amanai pargoko na suatu lusani di semai bana pai mamulak sokok tutanoon manguhumi halak na mongolu dohok na mate. Au persia di tod di perbadia, jala adok sada huria na badia, huria atau penala Kristen akan na badia, dohot di haisain dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu do cukup daging nyalak nong mate, dohot di hanguluan na surasuda. Amin. Tapi gema tikting di bagasam mingguan. Titing di Huriata Minggu tanggal 7 Juli 2024. Guarni Minggu Serion ima Minggu Paunopon dung Trinitatis dohot topik debatado partano batuata. Nah paduahon Parguru Malua tahun ajaran 2023-2024.
Hari Minggu tanggal 14/2024 pukul 10.30 di Patupado ujian tulisan Tuyana Kota Parguru Malua tahun ajaran 2023-2024 maringanan di Serbaguna B. Napatuluhon ruas namodding. Di hari Selasa tanggal 2 Juli 2024 nasalpu nunga marujungolu Joseph Rafael Sibarani Naposo umur 22 tahun. Alamat Jalan Haji Mukhtar Raya, Petukangan Utara, Pesanggerahan, Jakarta Selatan, Sektor Sion. Nunga tuudean di hari Rabu tanggal 3 Juli 2024 di TPU Joglo. Tatangnya konma asa tumibu tarapun rohani keluarga na tinadikonna. Paupaton pangebation nihuria. Sadarion Minggu tanggal 7 Juli 2024 paduan suara seksi paropuan HKBP Kebayoran Baru laho mengebati huria HKBP Perumnas Parung Panjang na niuluhon ni Padita Liston Butar-Butar. Napalimahon parheheon seksi remaja. Hari Minggu tanggal 10 Agustus 2024 di Patupa seksi remaja HKBP Kebayoran Baru do parheheon remaja. Mardo mutusi duksipul jinahahot tiktingon pinasaha ma tu seksi remaja laho masosialisasihon taringo tu acara parheheoni. Napaunopon HKBP Kebayoran Baru patupahon seminar manajemen ima tanggal 16 Juli 2024 mulai pukul 10.07 saat tuna selesai maringanan di Serbaguna A jalan mengudak tolu narasumber Parjolo Padita Gomar Gultom paduahon Parases Distrik 8 Bernat Padita Bernat Manik Dohot Evangelis Togu Hutagaol. Napabituhon selamat ulang tahun Ari Hatutubu Dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado Dohot ruas nihuriata pasahaton selamat ulang tahun Ari Hatutubu Dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Tusude ruas nihuria na tubu manang marbagas di tanggal 7 sahatu tanggal 10 Juli. Saya itu hatama nama masu-masu. Molo tungadong ruas nihuriata na sotar surat dope guarna di titing na ulang tahun ini di pabuama tuganup situa di sektorna manang tu sekretariat. Akatiting na sojinahahon hobbar tu titik cetak sedarion Tenggamma tajaha songonima sah nititing di huriata di bagasan Minggu sedarion taingot bema manang ekoni tujolo nitu hatta partikian di pasatami itu seksi remaja. Selamat hari Minggu bagi kita semua. Yang saya hormati Inang Pendeta Puka Samosir, seluruh Parhalado HKBP Kebayoran Baru, serta Opung dan Amang Inang semua. Perkenalkan, saya Minerva Nainggolan selaku Ketua Panitia Parheheon Remaja HKBP Kebayoran Baru tahun 2024. Di bulan Agustus yang akan datang, kami Seksi Remaja akan mengadakan acara perayaan Parheheon Remaja
yang melibatkan seluruh remaja Resort Kebayoran Baru. Menjelang acara puncak Parheheon, kami akan mengadakan acara Pra-Parheheon, di mana kami akan menyelenggarakan 2 cabang lomba, yaitu lomba badminton dan lomba futsal. Kami mengundang remaja yang berumur 13 sampai 20 tahun sebagai perwakilan dari setiap sektor dan gereja Pagaran untuk ikut serta dalam acara ini. Acara ini akan dilaksanakan pada hari Sabtu dan Minggu 10 dan 11 Agustus 2024. Setelah itu, kami juga akan mengadakan acara puncak Parheheon pada hari Minggu tanggal 18 Agustus 2024. Di mana kami akan bertugas untuk melayani dalam ibadah dan mengadakan acara Ramah Tamah. Berikut ini adalah video trailer untuk acara Parheheon kami. Jangan lupa hadir di acara Sebagai perwakilan dari Panitia Parheheon Remaja, saya ingin memohon bantuan untuk Opung, Amang, dan Inang semua untuk mendorong Pak Hopu dan anak-anak remajanya agar dapat mengikuti rangkaian acara Parheheon Remaja ini. Petunjuk teknis dan link pendaftaran lomba Pra-Parheheon akan dikirimkan ke grup WA masing-masing sektor dan gereja Pagaran. Kami juga akan menjual merchandise yang desainnya dibuat khusus oleh anak-anak remaja. Kiranya Opung, Amang, dan Inang berkenan untuk membeli merchandise kami nantinya. Acara ini tidak akan dapat berjalan dengan lancar tanpa adanya keikutsertaan teman-teman remaja dan juga dukungan dari Opung, Amang, dan Inang semua. Saya mengucapkan terima kasih kepada Parhalado HKBP Resort Kebayoran Baru, Opung, dan Amang Inang semua atas dukungannya kepada kami remaja HKBP Kebayoran Baru. Kiranya Tuhan memberkati kita semua. Mauliate Horas. Ede puji-pujian sian paduan suara Maranatha.
Marete sia bukeda nomor 255, pasaton pilihan sadaa doh sadabi. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Hurian itu hatta turpuk jamita di bagasan minggu sadarion ima minggu paunopodung Trinitatis. Denek do marhite buku sian pesalmen bidu 40
ayat 1 tu ayat 15. Psalmen bidu 48 ayat 1 tu ayat 15. Songonon madidok disi hujaha madihita kamanga kainang. Huta ni raja boloni. Ede si anak-anak ni Sikora. Tibul do Jahoba jala pujion situtu di bagasan huta ni debatata di atas dolo kabadion ne. Denggado martaga habing silas ni roha ni liat portibion dolok sioni suhi natukan utara huta ni raja na tibuli. Tau partano batuat do debata tertadda diaka bagas nasida. Aidama marluhu do akka raja maddapoton. Hapedung diida nasida pitor tarhatotong do mabuk bedo nasida maporus. Akka hitir do nasida disi mangai songo boru-boru nalahu mangitubu. Diropuhi hodo akka parau Tarsis marhite-hite alogo sian habicaran. Sumantu barita nahubege hami do huida hami di bagasan hutan ni Jahoba sebot di bagasan hutan ni debatatai sai pahoton ni debatadoi rodi saleleng ilelengna. Ditibang rohanami do ale debata asin ni roham di persitongaan ni Joromi. Sumantu goarmu do baritam ale debata rodi ujung ni tanaon. Gok hati gorad do siamumme. Marlas ni rohama do loksion marolopolo maaka boru juda alani panguhummo. Haliangi hamu masioni jalaliati hamu bilangi hamu maka partano batuan nai. Takasi hamu ma pari nai. Sigati hamu ma aka bagas nai. Asa tarpajojor hamu tu pinoparmu sogut. Pabua debata oddo debatata rodi saleleng ilelengna ibana manoguhita rodi hamatean ido sahakna. Urian itu hatta satu pengalaman yang luar biasa di tiki masa Perang Dunia Kedua adong namasa disi ima adong sahalak tentara na tongod dilele musuh jadi sahak maibana tu harangan ke hutan martabuni maibana di sadagua tentaraon asa unang dipamate musuh na mga leleibana jala di bagasan mabiyar do ibana di martabuni di guay di bagasan guay adong dua pilihan ni bana. Sada ima mate bunuh diri. Napaduahon ima martangiang. Jadi daripada dipamate musuh bana dipilih bana ma di antara dua pilihan ini mate manikot di bana mate bunuh diri manang mate martangiang. Dungi pilih bana ma pilihan kedua. Martangiang matentarai tu debata di tangyang na songonom may do ibana di tangyang Tuhan asi maroham diau unang madipamate musuhon hau di bagasan guaon alai selamat to maau baem majo tembok manutup pitu ni guaon unang masuk akka musui pamatiaw tu son ni ba. Imay tangyang. Asi maroham diaw ni ba. Dilikibana Tuhan. Jadi duksi dung ibana martangyang di paimana ma alus ni tangyang non. Buhado no aing alus na rohan ibana di bagasan rohan. Maranganangan ibana di bereng ibana pitu ni guay. Bahdang adong dope tembok. Hangguau persudak guna mahape mate sonoran. Alai adong ma laba-laba. Laba-laba. Roma laba-labon. Di baim ma sarangna di pitu di guon. Sarang laba-laba.
Iya, aduh. Pangidua kutu Tuhani tembok do. Puasa gabi sarang lebe-lebe na dongin na rohani bana. Apa aduh Tuhan, ono si begitu tanyakan. Saya meminta tembok. Puasa gabi sarang lebe-lebe na roh. Jadi bain lebe-lebe masarang na di pituni guon. Tang liling. Roma musuh ang guaw mati mo na rohani bana. Roma musuh dibereng musuh. Tu guon. Dungi dung bereng. Lau musuh. Dan jadi masuk tu sarang tu bagasan gue. Dungi Roma tentaron. Bahasa lawa lagi. Dan masuk tu gon naruan. HP na dipikiri musuhi do. Dan mungkin adong masuk tu bagasan guon. Ai tertutup sarang laba-laba do. Molo masuk tu soni bana. Totu nunga lewaton sarang laba-labon. Ngahapuson rohani musuhi. Ito ben nagawe lewat. Sian guai musuhi. Dungi do iba na maritanyang na moliate ma Tuhan. Ngalewat be musuhi. Dan maipamati au. Moliate man. Selamat matentarai, selamat maibana, sonang maibana, dan jadi dipamate musuh ibana. Urian itu hatta pengalaman na songonima di hati dakon par pesalmenon di pesalmen 40 ayat 1 satu ayat 15 songo dia debata mangaramoti ngoluni bangsa Israel. Napaluahon bangsoi sianaka ragam ni parmaraan. Di hati dakkom may. Paboa debatado partano batuatta. Debatado partano batuatta. Debatado na mga linggomi. Di pesalmen 40 ayat. Opati di dok. Tau partano batuat do debata. Tartada diaka bagas nasida. Molo didok partano batoa na manginang lapatan na disi sikop di parade debata. Sikop sempurna. Penyertaan Tuhan sangat sempurna. Ido bena didok di buku Ede nomor 117 ayat sadai Jahoba debata partano batuata. Buku Ede nomor 117 ayat sada. Jahoba debata partano batuata. Musutta ikon talu dibain pangot diata. Musutta ikon talu dibain pangot diata. Jadi memang bukan hanya biasa-biasa saja. Penyertaan Tuhan memang luar biasa. Luar biasa. Jahoba debatata partano batuata. Tapatanna monak kita talu musutta ala dibain pangodiatta. Urian itu hata sempurna dan luar biasa. Padonganion ni debata di tonga-tonga ni ngulu niaka na porsea. Allah menjaga kita aman. Aman. Jala dangadong marmara hita. Di tonga-tonga ni nguluta. Aman jala pola digabarhon tingkat keamanan, kenyamanan, ketenangan hidupi songon na di bagasana Sion. Sion. Digabar di sada huta ima huta Sion. Raundo kornia mai huta Sion, huta nauli. Pertanyaan, kenapa harus Sion? Untuk menggambarkan satu simbol tingkat kenyamanan. Kenapa harus Sion? Ada apa dengan Sion? Karena pemahaman Israel tentang Sion yaitu ada 3. Yang pertama, Sion adalah kota yang ditetapkan Daud untuk mempersatukan seluruh suku Israel. Satu kota yang ditetapkan Daud. Ini untuk satu apa?
kota pemerintahan, mempersatukan umat atau suku Israel. Yang kedua yaitu Sion adalah pusat peribadahan, di mana berpindahnya tabut perjanjian Tuhan ya ke arah Daud, yaitu di Yerusalem. Jadi pusat sejarah dan pusat peribadahan, lengkap tentang sejarah pemerintahan dan peribadahan. 3 alasan itu makanya disimbolkan kenyamanan itu ibarat seperti di satu kota Sion yang sangat indah. Hurian itu hatta Allah mampu menyertai kita, melindungi kita, membimbing kita, menjaga kita, melebihi dari apa yang kita pikirkan. Adul sian nata pikiri do padonganion ni debata di tonga-tonga ni ngolutta. Jauh dari apa yang kita pikirkan. Lobi sian nata pikiri do di parade tu hatta di tonga-tonga ni ngolutta. Jadi molo diskusi do akka ina naung matua ditiki doa syafaat dari Selasa saya husuk kudo songonon. Pung marumur sedia mahu mabelu. Dia lusi rupani. Di alusi adong mon nama ben alus geleng-geleng do pedak dan ako ninang paditain. Sikola dope. Dang adong dope na sohot. Dungi adong mamusina makatidakon di umur 40 sekian nahu nunga harus operasi nama ceboratin. Sedia masonario pung umurmu. Saya sekarang ini berusia 80 sekian tahun. Dungi terubai majari-jarikon. Luar biasa. Dengan usia yang begitu panjang, Tuhan berikan kesehatan. Asa siani adong sada pengalaman na luar biasa, hubuat di tonga-tonga ni nguluku, luar biasa do Tuhan ni habe, laho manarihon ngolu niaka na burju, ngolu niaka na porsea, yang selalu berpengharapan kepada Tuhan. Luar biasa. Sian met dope dan akon marsikola dope anak-anak masih kecil-kecil, papanya telah meninggal inna. Habe sonari husukun di dia manu yang dari ngamar nini marnono inang padita nunga sahati sah di luar negeri no yang parka regionin. Luar biasa. Itu kana kainang kamang luar biasa. Jauh dari apa yang kita pikirkan, itu yang Tuhan sediakan. Mungkin kita melihat saat berduka itu kondisi gelap buhana maun, songot dia namun dang adong be bapak nak mersahik musik karejo do piau bohaan. Tetapi Tuhan katakan apa? Jauh dari apa yang kau pikirkan sudah saya siapkan. Songot tentara militer nakinan namar tangi yang disadaguai Tuhan baik jo pajong-jong jodison sada tembok manutupion unang dibereng musuya unang ipamati awin. Dak pola tembok di pajong-jong di bata sarang laba-laba di bain manutupi. Gabe dang dipamati musuh iba. Artinya apa? Unang pola atur debata laho manarihon ngulum. Alai cukup do debata. Allah mampu melindungi kita tanpa seperti apa yang kita pikirkan. Banyak cara Allah melindungi kita. Imana masa di bagasan turpuk jami tahun. Dialah yang memimpin kita molo didok di Psalmen 40 ayat 10. Tak kasih hamu ma parik nai sigati hamu ma akka bagas nai asa tarpa jojor hamu tupino parmu sugut.
Jadi jauh dari apa yang kita pikirkan, itu yang Tuhan sediakan. Nah dingganido di pamasa debata di tonga-tonga ningoluta sonang dohita di bain nang pedi bagasanaha akka maulon ningolu natabolus, tetapi Tuhan memberikan apa? Ketenangan, keteduhan. Mazmur Pesalmen 27 ayat 4. Sekalipun aku berjalan dalam lembah kekelaman, aku tidak takut bahaya, sebab Engkau besertaku, gadamu dan tokatmu, itulah yang menghibur aku. Nang pemerdala naun, dirura ni linggoman, ni hamatean. Alaya, debatado matdongani. Jadi, tayo nakinan, sonang nyaka, na porsiai, diturpuk episteli nakinan, akka amang, akka inang, tabereng jo, epistel tai, Ima di 2 Korintus 12 ayat 10 di dok. Di baheni sonang dohuilala di bagasan akka hagaleon. Pangaleaon. Hasosahan. Pangaleleon. Dohot hagugutan ala ni Kristus. Ay pagaleaw di sido margugun. Secara rasio berpikir, tidak ada yang bisa mengatakan hidupnya tenang ketika ada pergumulan. Jangankan pergumulan yang berat, holan hata sauti penun gosip ngapit turaha, tidur sebelah kiri, tidur sebelah kanan, mereng tu kiri, mereng tu kanan. Holan maul ro teleponnya kadang manukun kabar, bado naik nasoding otobe naik ngomakna. Apa enggak ingat lagi mami papinya? Apa enggak diingat lagi ini? Opung naun. Lalu apa? Berpikir keras. Karena bekerja keras enggak mampu lagi. Sudah lansia, berpikir keras. Gimana ya? Karena orang tua yang diharapkan tidak hanya kiriman, transferan uang. Tetapi apa? Yang lebih terutama perhatian. Ayo mora doha muaka upunga kelensiai sia kami akan apa sooneti. Umora doha. Kaya iman, kaya materi. Kaya iman, pengalaman itu luar biasa. Itu makanya saya sering berbincang-bincang dengan akalensia. Gimana hidupmu dulu pung. Songod dia dong ulum tiki. Mengadupi aka nama saon. Jadi siani dohu putih ya. Pengalaman-pengalaman hidup yang memberikan apa? Kekuatan, kesadaran, beriman. Luar biasa doha Tuhan. Jauh dari apa yang kita pikirkan. Itu yang Tuhan sediakan. Kenyamanan hidup. Nyaman, ya. Beda hidup nyaman, beda hidup senang. Begitu ada uang, hidup kita pasti apa? Senang. Tetapi belum tentu apa? Nyaman. Belum tentu nyaman. Limpahan harta belum tentu menjamin hidup kita apa? Nyaman. Karena apa? Ukuran kenyamanan itu apa? Batin. Batin. Boydo adok kebengna, boydo di leon tuibana si leonon, alai molomar donga songgak dang tu diai, dang pola bah, itu, dang pola. Boydo hita nyaman mamereng ngolu, apa? Kita seperti iri melihat hidup orang yang tenang. Tabo mangulunya natin. Karena kenyamanan itu apa? Sejauh kita menikmati hidup ini dengan iman, kenyamanan. Jika kita mampu menikmati hidup ini dengan iman, punya pengharapan, pasti apa? Nyaman. Orang dohalak, kesaksiaku modah, kamang tenang dah. 1 tahun pelayanan di Gandaria. Padita di Gandaria doa. Ope hita paju pangate. Di ibadah pagi jam 8 pagi. 1 tahun saya melayani di sini. Minggu kedua Juli 2023 dengan Juli 2024. Luar biasa Tuhan memproses hidup saya. Di usia tahbisan 26 tahun Tuhan titipkan Huria Gandaria 90 kakak. Kita bisa bayangkan bagaimana tingkat kesenangan. Kesenangan ya. Tetapi kenyamanan itu bergantung kepada apa?
iman, menjalani hidup itu dengan iman. Puji Tuhan, di usia gandaria 49 tahun, Tuhan titipkan kami di tempat ini dan memiliki tempat peribadahan di Jalan Fatmawati, Blok E27. Di sini kami beribadah memuka tanggal 21 Juli. Luar biasa. Dengan pelayanan 1 tahun, kondisi jemaat songonima kondisinya, tetapi apa? Bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Jangan dong nasotar patupa debata. Di proses kehidupan kita, terkadang kita mungkin mengatakan, kenapa Tuhan? Apa yang terjadi Tuhan? Kenapa harus begini Tuhan? Tetapi Tuhan katakan, jalanilah, berproseslah. Ketika hidupmu saat terpental ke lantai yang paling dasar, berproseslah. Ketika hidupmu gagal, berproseslah di dalam Tuhan. Ketika sakit, berproses di dalam Tuhan. Jangan pernah tinggalkan Tuhan. Jangan pernah tinggalkan Tuhan. Karena memang jauh dari apa yang kita pikirkan, itu yang Tuhan sediakan. Jauh dari apa yang kita pikirkan, itu yang Tuhan siapkan. Bagaimana kita berproses di dalam Tuhan, menantikan waktu Tuhan adalah waktu yang terbaik. 49 tahun doa gandaria dijawab Tuhan. Di bulan Juli ini kami resmi menempati tempat peribadahan yang baru dan langsung atas nama HKBP Kebayoran Gandaria. Jauh dari apa yang kita pikirkan, itu yang Tuhan siapkan. Jadi sian pengalaman bersekutu dengan tim doa syafaat akan nama tua galup hari Selasa, saya petik itu pengalaman beriman. Oh ternyata Tuhan itu luar biasa. Oh ternyata Tuhan itu dahsyat menjawab doa-doa orang yang selalu setia berdoa di dalam doanya. Memiliki waktu yang khusus memanggil nama Tuhan. Luar biasa Tuhan itu menjawab doa kita. Alani ditiki di pardalanan ninggoluta na di proses debatahi ta terkadang nasoboi terjalo pikirata kana masa baik parsahiton, baik kegagalan, baik tingkah laku, baik kondisi kesehatan di tonga-tonga ninggoluta hatani debata paingotok kita di bagasan tikyon adul dumenggat do debata laho mamasu-masu nguluta Jahoba debatata do partano batuata musuttai kotalu do dibaen pangodiata debata manarihon nguluta amen martangi yang mahita. Moleate matuhan di pasu-pasuho ngulunami saha tu bagasan tikyon dilehoko hatam nabadiai menyegarkan iman kami asa toktong Tuhan ubai kami ho Tuhan nami partano batuan nami na mampu manaluhon musuh nami na mampu mangalehon semangat di hami ditiki galehami ditiki madabu ditiki gagal hodo Tuhan nami na mampu mengangkat kami asagabe halak nabuy monak kami mengadopi akka proses ningulun pasu-pasu hatami Tuhan sa toktong suani di bagasan ngulu nami jala toktong sonak kami madalah ningulu nami pasu-pasu makaruas ni huriam natongon beribadah di bagasan tikyon akamanami inanami natongon mabigay hatam na badiyon. Mengikuti ibadah secara live streaming. Dohot na beribadah di tonga-tonga ni hurion. O matuhan na mangalehon hahipason doho gajang ni umur. Na mangalehon las ni roha na pahotok kaporsyaon ditiki mga dobiak karagam ni parukilon. Tuhan pasu-pasu ma aka program di tonga-tonga ni huriamon mardalam may doho dinggan ni uluhon ni naposom uluan nami di tingkat resort rap dohot aka majelis jemaat di tonga-tonga ni huriamon
Ale Tuhan ubah kami tu jolom, jemaat na sedang berduka ala kehilangan yanakon na sida. Diari na salpu kehilangan yanakon Joseph Rafael Sibarani. Naposo siya tonga-tonga ni Huriamon. Apuli makiluarga Tuhan. Pargugoy, jala, leon semangat na baru di keluarga na ditadikon. Keluarga na berduka. Ali Tuhan, buat kami tujulom, aka jemaat na marsahit di tonga-tonga ni Huriamot Tuhan. Asahoma na mga lehon hahipasot Tuhan, diaka jemaatmu na sa aton sedang marsahit di aka Jabunabe. Proses pemulihan nyonya sa Morsi Majutak boru si Litonga, Roli boru si Barani, Jasmine boru si Rait, nyonya Regina si Ombing boru si Topul, nyonya Birong Tabunan boru Pardede, Willy Fritz BP, Huta Galung, David Sinaga, nyonya Rotua si Morakir boru si Han, si Tua Martina Panggabean boru si Han, si Tua Hardi Lumban Tubing. Ali Tuhan, suang songoni nang nyonya Anju Tabunan boru si Agian, Bapak Fred Huta Galung, nyonya si Tumorang boru Gultom, Bapak Emmanuel Taba Tua si Agian, si Tua Teupan Silitonga, nyonya Maria Magdalena Tobing boru Purba, nyonya Asbirun Lumban Tobing boru Tagalung, Bapak Anwar Lubis, Bapak Indra Lumban Tobing, Bapak TB Sitopul, si Tua Paingan Siahan, nyonya Esti si Majutak boru si Hotang, Rita Ruth si Anipar, nyonya Marta si Marmata boru si Tukir, hujau hame guarmu namar mulia namar sangapi. Ale Tuhan, ape hom matangammu na marmuliai laho mangakat nasa sahit siya pamatang ni ama nami, ina nami, nang yanakon na po so bulong pe. Asa sehat sa na ruas ni Uriami, boy marpungo hami di bagas Joromon, mamuji mangedehon dengkan basam di tonga-tonga ni ngulu nami. Tuhan nami jala debata nami, homatoktong na mga lehon, aka kado na istimewa, tuaka na marulang tahun jemaat di tonga-tonga ni Huriamon. Lehom mahahipason dohot gajang ni umur. Napos dorohan nami Tuhan nang saluhut na aka yanakon ni Huriam, yanakon nami homa Tuhan na mga lehon aka kesuksesan di tonga-tonga ni ngulu ni nasida. Tuhan asiroham. Di aka yanakon ni Huriam na menantikan jodoh, lehom majodoh na terbaik pilihan Tuhan. Siko ma Tuhan las ni rohani na toras, molo di lehoko Tuhan, aka pangiduan dohot holoson nasida di tonga-tonga ni ngoluna, di nabuni dohot di napatartang yang nai homa na mga lusi Tuhan. Sesa dosa nami, tangihot tangyang nami, marite Kristus martangyak kami. Amen. Maret de Mahita, buku de nomor 425 esada, uhud mata pasahat pilihat tatu adupan di batang.
Tatangyakom ma pilihan na tapapungon tuwa bagasan pangaramotion ni debata martangiang mahita. Ali debata manami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohok na sa ulibasan na moliutus. Hupasahat tami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami peleano patibulhon harajom dito ngatongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim asalam hutadahami godang ni silehol-lehom mitu hami asalam girgir hami madok moleate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, sa Roma harajaonmu, sa saut malomo ni Roham di Banua Tongon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapa hari, sa sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala si marohana marnidaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasar madamena tu todim.